Ɣummen iṭij s uɣerbal, lḥeqq yedderɣel, win d-ihedren ad d-yefk ayla-s. Wid yeslan taɣect-agi, yessen kra n wayen d-yeǧǧa, ay ttmeslayen, yecnan s yisem n taddart-is, imi isem-is aḥeqqani d Ben Ḥebbuc Yidir, ɣef wakken yettrusu diɣen Ben Ḥebbuc Ɛmar. A lmut taɣeddart ayen tewwiḍ yemma, d yiwet n taɣect nniḍen i yesseḥzanen, meɛna tettarra-d diɣen afud i ccna ay ttmeslayen, iwumi tuɣal yiwet tejmilt meqqren ass n lexmis deg uxxam n yedles n Mulud At Mɛemmer, ilmend usmekti useggas wis 13 i yewweḍ leɛfu Rebbi ass ammas n 21 duǧamber 2000. Tajmilt-agi d tagnit i d-ḥeḍren aṭas n wid i t-iḥemmlen, gar-asen icennayen inaẓuren am Lḥesnawi Amecṭuḥ, Waɛzib Muḥend Ameẓyan, Sliman Cabi, Rabeḥ Uferḥat d wiyaḍ nniḍen. Akken d-ḥeḍren wid iqeddcen deg uḥric n wedles, am unemhal deg yedles n lwilaya n Tizi Wezzu, Mass Weld Ɛli Lhadi, akked umaru Ɛebdeslam Ɛebdennur. Tafunast igujilen, yiwen izla-tt, wayeḍ yuza-tt, wayeḍ yebḍa-tt d iftaten. Ayen d-tenniḍ nenna-t a winnat. D tiyaḍ nniḍen, d tuɣac, d tsertit yessakayen i ccna diɣen ay ttmeslayen, i ufi d-wwin awal s waṭas wid i d-iḥeḍren timlilit-agi. Nesteqsa-d kra n wid i d-iḥeḍren timlilit-agi-nni, gar-asen yiwen n mmi-s, Muḥemmed, ad sen-id-nsel. Ad iniɣ belli isem-is aḥeqqani, akka d-yenna Si Ɛemran Ben Ḥebbuc, waxxam-nneɣ meɛruf At Lḥaǧ, At Lḥaǧ n At Ḥebbuc, di taddart At Mislayen, deg udrum umi neqqar At Jemɛa. Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi, wagi d isem n jeddi-s, Allah yerḥmu. Nḥemmel ad s-nsiwel akkagi yis, parce que, ɛla xaṭer, même jeddi-s-agi meḥbub. Ḥemmlen-t akk medden. Ula d Yidir, yewwi-d tikli-ines, ḥemmlen-t akk medden. Amecṭuḥ, ameqqran, tameṭṭut, argaz, amɣar, tamɣart. Donc, c'est pour ça i s-nessawal Yidir. Yidir, parce que ma kan d-nini ɛziz. Amek i t-tessneḍ? Akka, ma nettwali, nesla les chansons-ines, yecna si zik. Akka, di la radio, yak, nsell-as. D acu i tḥemmleḍ i ccna-ines? Ccna-ines, akken yecna Fa Amiruc. Yecna yiwet fell-as, Fa Amiruc. Meslay, Yidir, ssneɣ-t akken i d-nekker, ɣas ma meẓẓiyeɣ, yeɛni, nekkni yettwaḍa deg wallen-nneɣ di tazwara, di leḥbab, deg yiwen udrum i nella, ssneɣ Yidir mi meẓẓiyeɣ, yiwen n lɛebd, ur zmireɣ ara, xaṭer ssneɣ-t mliḥ mliḥ, xuḍeɣ-t kan, yexdem ɣef tmurt, yecna, il est exilé par le président Boumediene di teswiɛt-nni, d aɣec-nni mi qqaren ɣummen iṭij s uɣerbal, iruḥ. Malgré mačči la génération-inu, mais quand même necfa-d i wayen ixeddem, necfa-d i les albums-ines, xas ur yexdim ara aṭas les albums, mais d ayen yelhan i d-yeǧǧa. Yecna ɣef tmetti, yecna ɣef tsertit, yecna ɣef lḥif, yecna ɣef tmuḥeqranit, yecna ɣef Mmi-s, aseggas-nni tajmilt i wayen yexdem. D afennan aqdim, di les années 70-nni armi les années 80, yecna mliḥ. Sidi, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i yinaẓuren, wagi d-iruḥen akk dagi, ama s lqam, ama s lɛeb, i la famille, i la région en général, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merḥba yes-wen i kenwi, dagi, merḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tajmilt tettkemmil ass n lǧemɛa i taddart-is i d-yezgan i tɣiwant n Aqbil. Ay d-meslayen, yeǧǧa-d azal n 30 tuɣac icebḥen i yesmeḥsisen yemdanen mebla ɛeggu. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.